Bella a tutti i draghi di YouTube Oggi barro Probabilmente una delle ultime volte con La mitica Inters Tondini Ciao Porco E niente Abbiamo già rischiato l'incidente Vabbè La rima da rapper Ci vediamo Ci vediamo forse in cima O forse in mezzo Non lo so Perché ci sono due gradi Al sole Tutina da cross country Giacca da snowboard Con tappa fox falsissima E niente Bella raga Esatto Bella raga Vai vai Che gay o che gay Io ho vergogno Siamo sopra Io come io Cado qua figa Ultimo video Con la mitica Inters Forse È il genere È arrivata con la nuova Ok Batterie tutte scariche Perfetto Direttissima Orco 2 Ma tu sei scemo in culo Vai Ma ti piace proprio morire No io non me lo Io me la voglio vedere Vai Ti voglio vedere morire Ah c'è pure il video Minchia mi faccio le visual Ma che trago Che pazzo Ho rischiato Occio che qua non ti fermi Puttana Che cazzo Vai Angelo Angelo Guinn cade No no aspettate Abbiamo un eroe qua Attenzione perché Angelo Guinn Figa Pensavo mi venisse addosso Colpo di scena Oh mio dio Figa veramente Tanta stima Occhio che profonde qua Cazzo Prima o secondo Ma non c'è È un cazzo Figa Figa Scusami Il pendolo Cazzo Non ho lacciato il casco Oh ma Oh ma Harko Non ho lacciato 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 orkull Fuori C'è la catena un po' indecisa se salire o no Secondo salto più grande è tutta una città Non me la sento per un cazzo anche se ne ho fatti di più grossi Sono stanco morto No, o comunque no, cambia di programma, lo fa solo lui il salto Perché io non voglio rompere la bici l'ultimo giorno che l'avuso Vabbè non è poi così tragico Però non voglio disfarmi l'ultimo giorno con l'Intense Orco L'hai nominato adesso ne faghi le conseguenze E' strontto E' strontto E' giara E' schede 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 E' such E' schede Io non mi interessa E' schede E' schede E' schede E' schede E' schede E' schede ehi cazzo ci pensi l'ultima serie uscita dell'intens no cado non un addio non arrivederci per codesta bici ormai divenuta leggenda l'intens su zslx del 2002 e vedrete prima o poi la bici nuova che non penso sappiate già quale sia bella a tutti al prossimo video ci avrai smanualissimo vai dove? vai vai no cazzo ciao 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 ciao